Ouvintes telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas akompaña husi Embaixadór Timor-Leste ba Xina, Loro Horta, halo enkontru kortezia ho Governadór Provínsia Guangxi, Lan Tianli, depois de reuniaun ho Ministru Negósiu Estranjeiru Xina, Wang Yi, iha Chongzuo. Maluk telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, enkontru ho Governadór Guangxi ne'e atu deskreve kona-ba kooperasaun ne'ebé espesífiku ho provínsia Guangxi nian ho Timor-Leste. Ministru Negósiu Estranjeiru Bendito Freitas hateten, provínsia Guangxi kapitál husi nasaun Xina ne'ebé besik liu ba nasaun ASEAN sira. Durante ne'e mós koordena ona ho nasaun Ázia sira hodi realiza ezibisaun kuaze dala 20 ho Xina. Ohin loraik iha enkontru mós ho governadór provínsia Guangxi nian, hanesan seguimentu depois de reuniaun ho Ministru dos Negócios Estrangeiros. Agora enkontru governadór Guangxi ho nia ekipa atu deskreve kona-ba kooperasaun ne'ebé ke espesífiku, partikularmente ho rejiaun, provínsia Guangxi nian ho Timor-Leste. Entaun, primeiru, Guangxi hanesan parte husi Xina ne'ebé ke besik liu mós ba países Ázia nian, ne'ebé ke sira mós durante ne'e koordena ona ezibisoens kuaze dala 20 entre Xina ho Ázia nian, i konsidera hanesan Guangxi ne'e parte de estratéjiku importante tebetebes, atu bele Timor-Leste futuramente, kuandu sai membru ASEAN mós, ita-nia partisipasaun ativu iha relasaun ho kooperasaun ho Guangxi nian. Maluk telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, rejiaun Guangxi nia lokalizasaun estratéjiku no importante tebes ba Timor-Leste. Bainhira Timor-Leste sai ona membru ba ASEAN, sei hametin liután relasaun no kooperasaun entre provínsia Guangxi ho Timor. Maluk telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, keta haluhan akompaña notísia kalan ho segmentu 7 minutos kona-ba enkontru bilaterál Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas ho Ministru Negósiu Estranjeiru Xina Wang Yi iha Chongzuo. Maluk telespetadores sira, ida-ne'e mak informasaun badak husi ha'u hodi relata ba ita-boot sira husi Guangxi, Nanning, Xina. Ha'u Virgínia dos Santos, ba RTTL.